Terre n'était qu'une boule de papier jetée dans le cosmos par des dieux facétieux. Big Bang. Déchaînement de tout ce qui fait notre Terre. Dizaines de millions d'années, milliards d'atomes dans l'atmosphère, nés de l'humus et des poussières. L'humain, brouillon divin de l'univers. Dans l'enfer d'Hadès pousse la vie. Au fond des océans naissent les bactéries. Trop petit, dit le dieu capricieux. Fabriquons donc des dinosaures. Trop risqué, dit la déesse Zélée. D'or. Pendant que tu siètes, je jouerai à créer. 200 millions d'années plus tard, voilà l'humanité remplie de contradictions. Immonde et sublime, la petite grandit. S'enorgueillit de sa propre beauté, elle veut faire une tour à hauteur du ciel. Babel. Je veux tout, tout de suite et pour toujours. Tout, tout de suite, pour toujours. Je veux la vie, la jeunesse et la joie à jamais. Ne me parlez ni de mort, ni de maladie, ni de tristesse, ni de solitude. Je ne veux que ce qui est beau, bon et doux. La peur? Non. La colère? Très peu pour moi. Les soucis? Sortez-les vite de là. Fabriquez-moi un monde où mes désirs sont accomplis, où les sentiments les plus nobles sont les maîtres absolus. S'il semble faux, ce monde-là, faites mieux. S'il le faut, mettez-moi un bandeau sur les yeux, que surtout je n'y vois que du feu. Jouez votre magie, que mon plaisir soit illusion et qu'il dure pour l'éternité. Pas de trépas dans mon royaume. Fracassez tous les morts, fracassez même les mots. Plus rien vous dis-je ne doit troubler mon repos. Les créateurs sont joueurs, ils font tomber la belle. Et du haut de la tour, l'harmonie dégringole. Syllabes et paraboles en bordel. Allez rebâtir une ville sans l'aide de la parole. Sur la page, tout semble illisible, noirci, soudain. N'est-ce pas le bazar en train de s'organiser? Tout est lisse, froid et coutumier. N'est-ce pas la mort en train de s'immiscer? Et au fond des maisons bien rangées, n'y a-t-il pas un placard où on se laisse aller? Au milieu du chaos, quand tout est solennel, rire d'un grand éclat et faire péter les murs, la solitude, du désarroi, de l'incompréhensible état de nos âmes humaines. Avoir des graves plans, les rues, des cauchemars pleins de sommeil. Retrouver l'agitation insensée de nos existences fracassées par l'ignorance de notre vastitude. Changerons-nous le contenu de nos dictionnaires pour du silence approprié? Quand n'aurons-nous plus besoin que des gestes pour comprendre un ami et redonner la force à qui voudra la paix? Quand pourrons-nous jeter les je t'aime dans l'évier en même temps que l'eau de la vaisselle faite et essuyée? Pourquoi faut-il se perdre avant de se trouver? Puisque dès mon premier souffle, je perdais déjà la vie. Pourquoi je m'oxymore depuis que je suis née? Petite. Je suis une toute petite. Je n'ai rien de très grand. Il n'y a que l'impalpable qui surgit en moi à tout instant. Dès que je regarde ce que je suis vraiment. Poussière dans le néant. Alors quoi ? Que faire de tous ces contraires qui s'attirent pour délivrer les secrets du vivant? Puisque rien ne demeure installé, instable comme le temps. Météo intérieur voué au changement. Aux offrandes nocturnes, les sages répondent: attends. Car il faut de l'ombre aux plantes pour pousser en plus du soleil. Car il faut de l'ardeur autant
que la douceur aux âmes et aux peaux, du candide et du sale, de la pluie et plus tard, moins d'eau, car c'est du chaos que peut renaître l'ordre. Toujours après la nuit reviennent les aubes claires, et lorsque l'on succombe aux douleurs, la paix les suit de près. Alors, ne crainte, cher frère, sœur, chérie, de redoubler d'audace, de te tromper souvent, de descendre tout en bas. Notre vie n'est qu'une page dans le brouillon du temps. Notre vie n'est qu'une page.